Wel, ni wedi bod yn chigyddion yn Aberteifi am rhyw 60 o flynyddoedd. Dwi wedi bod ma'n unan, nawr rhyw 55 yn unan yn y busnes. Wel, mae da ni dwy ffarm yn lleol, un yn Aberborth a llall yn Pen y Bryn. Mae'r dwy rhyw 5-6 wylltir allan o Aberteifi. So, mae ni'n cynhyrchu dipyn o'n cigyddion a'n cigoen yn hunain. Ni'n siŵr yn cynhyrchu rhyw gwartar o beth i ni'n gwerthu dros y counter o'r ffermydd yn unain. A wedyn ni'n pyrnu o'r ffermydd lleol, macnadoedd lleol, gadw popeth mor agos ag allwn ni gytre. Mae unrhyw siop sy'n gwerthu pethau lleol ar y stryd fawr yn bwysig iawn i'r ardal. A beth bwysig iawn sydd ham bod i ni'n cyflogi rhyw 19 o ddynion a menywod. Mae'r arian yn cael ei gadw yn yr ardal, yn lle bod e'n mynd mas o'r ardal. Fel bod yr archfarchnadoedd mawr, beth bynnag sy'n cael ei hala fyny, mae'r arian i gyd yn mynd mas o'r ardal. Mae dwi'n credu hefyd bod yr statws o'r PGI yn codi safon ariannol yr peth hefyd. Mae fe'n dangos bod yr ansawdd na bod ar ffaith o ble mae'n dod o. I ni'n ardal sy'n tyddu porfa, glaswellt, bendigedig. Wel, sy'n gwell ansawdd i gael yn y byd, so dwi'n mynd teimlo. A wel, fel mae'r cig yn cael ei allforio, mae dynion yn gweld bod y cig o Gymru yn well na beth maen nhw'n cael gytre.